Musuk Bukur Rwkanai Trak Malkhungno Hor Phwnangwi Sokchawi Rwkha Amchaini Tongphwlajak Lukurok Malkhungno Hor Phwnangmani Patimungni Koktoma Mankhino Amchaio Thangwi Sogoika SDPO te Hangkoni Additional SP no Khowai Rade Kishorpur Thanani Police Patimung Sashal Hordipura Udaipurni Bonduar Amchaio Sashal Hordipura Musuk Bukur Rwkanai Khungsa Trak Malkhungno Kashumani Udaipur Bonduar Amchaini Lukurok Abonyaklo Trak Malkhungno Hor Phwnangwi Rwkha Amchaini Tongphwlajak Lukurok Malkhungno Hor Phwnangmani Patimungni Koktoma Mankhino Amchaio Thangwi Sogoika SDPO te Hangkoni Additional SP no Khowai Rade Kishorpur Thanani Police Abo haikeno Patimung Thayo Thangwi Sogoika Fire Service ni Khungsa Fire Engine Phiaba Trak Malkhungni Horno Buthari Mangla Khwnei Fire Service ni Adongrokno Kashuka Amchaini Lukurok Paithago Tongphwlajak borok rokno latha charge khlaiye refrege rohormani yagulo horbutharmani samungo yagrokha Fire Service ni adongrok Paithago police karak shakthar mungna harmani yagulo yafa phai sokpaike Amchaini Tongphwlajak tongkhor phiaba nangmani jorao police shakthar mungna harmani bagai torimanliya a hordiponi patimung Udaipurni Simir Rajbini Kokthum Chini Khorang